Biraboneka yuko uri umuntu aciye ubwenge. Oh, yandika igugu pe. Usanzwe ukora iki mu buzima busanzwe? Nta na kimwe pe. Nta na kimwe ukora? Oya. Kubera? Ni ukurya gusa. Urya ivyo bagusumiye? Eh, nako nyene n'akazi. Umukuru w'igisagara ca Bujumbura waba umuzi, yitwa nde? Umukuru w'igisagara ca Bujumbura. Hello, hello, bakunzi bacu, bakunzi ba Buja Hit TV, nze ko meze neza, je meze neza nko mubibona. Ndabutse kuri micro ni Ange Irankunda, behind the camera nko mumenyere ni Juma Jux Beje de la Capitale. No misi urabona turi muri mwibarabara muri quartier yo muri Bujumbura mairie. Twaje gutemberera abene gihugu canke uko abene gihugu muri make. Twaje kubaza utubazo kamwe canke bubiri bivanye nuko babayeho canke aha na hariya anye mumenye ingene biyumvira canke ivyiyumviro vyabo bimeze gute. Reka twegere umwe mu bo twahasanze ngaha kugira ngo yidondore canke atubwire akazina kiwe. Bro, n'amahoro? Eh, ni amahoro. Umeze neza? Ndashima pe. Akazina kawe witwa gute? Jewe nitwa Ndayisaba Edouard. Ndayisaba Edouard? Ego. Edouard, biraboneka yuko uri umuntu aciye ubwenge. Oh, yandika igugu pe. Ikijuju gute? Urashobora kubita ikijuju nta soni? No mw'ishuri nabo wa nyuma. Netuyagamaye. Sha, sinzi kweri, biravana n'ivyo ari. Ntacyo, hari igihe usanga mu ishuri vyaranse, ariko mu buzima busanzwe usanzwe uciye ubwenge, sivyo? Eh. Edouard rero, nko mubona turi kumwe na Edouard, usanzwe ukora iki mu buzima busanzwe? Nta na kimwe pe. Nta na kimwe ukora? Oya. Kubera? Ni ukurya gusa. Urya ivyo bagusumiye? Eh, nako nyene n'akazi. Ngo kurya n'akazi, guys. Urumva arya ibintu atakoreye, ifo gukora mugabo kugira ngo nawe witeze imbere. Oya, no kurya n'akazi none nturabona abantu babiri yashu ariko bararya. Edo, reka ndakubaze akabazo kamwe canke bubiri, uranyishura bivanye na wewe ivyo uzi. Muri mairie ya Bujumbura igizwe na komine zingahe? Oya. Je Bujumbura ntaho nzi kweri. Aho uri ni hehe? Aha ni Bujumbura. Ni hehe? Aha ni mu Burundi kweri. Muri Bujumbura? Eh. Aha nturi Bujumbura? Ati rero zitwa na komine. Mairie ya Bujumbura igizwe na komine zingahe? Zitatu. Zitatu. Izihe? Naho uzi, naho uri uno munsi, naho uzi? Aha nzi kari mu Bwiza kweri, kuri se. Komine? Eh, ah. Komine? Shasi. Wavuze ko ari zitatu, wazitoye, ntazuzi? Nazitoye. Ni mu micana rero yamba nazitoye. Okay, wagitoye. Reka tukubaze akabazo ka kabiri. Edouard, umukuru w'igisagara ca Bujumbura yitwa nde? Wapi, sinabwiye nabo wa nyuma mw'ishuri, navyo nzi kweri. Ivyo bisaba ishure, Edouard. Eh, bisaba ishure, none udaciye ubwenge nk'ivyo wabimenya gute? Okay, reka tuje mu buzima busanzwe. Nk'uwo guha ububasha canke ubushobozi ugatwara bon, isi yose, dufata nk'Imana iguhaye igutijije akanya gatoya ati gira ico uhinduye ku isi canke mu Burundi kimwe gusa, ugira ikintu kimwe uhinduye, wohindura iki nka wewe? Ibibazo birayobeye kweri. Nta kintu wifuza ko gihinduka? Kwinosi? Ku isi ubona kikubangamiye. Cyatari ubukene kweri, mbona kweri nta kindi nohinduka. Woca usesa amafaranga ubaye Imana mwako kanya? Eh, abakene baba bakaronka amafaranga. Bakunzi ba Buja Hit, uyu yari Edouard, umutipe arya, afise akazi ko gufungura. Yavuze ngo yuko ari akazi kandi uragaharanira. Nico bituma navyibuha, mfise n'umunoho mwinshi kweri. Reka turamutse umugenzi wacu ari ngaha, ni sawa? Reka tuje amahoro. Eh, ni sawa, ni sawa. Umeze neza? Ndashima. Akazina kawe? Jewe anyita Maître Kandanda. Maître Kandanda, reka tugusabe uduze ishapo gatoyi bakubone, Maître Kandanda. Ishapo? Uduze, apana ukure. Voilà. Mwamubonye rero Maître Kandanda. Reka ndakubaze akabazo kamwe canke tubiri. Mairie ya Bujumbura igizwe na komine zingahe? Komine zitatu. Iyihe niyihe? Za Ntahangwa na Muha. Ikibazo kigira kabiri. Umukuru w'igisagara ca Bujumbura waba umuzi, yitwa nde? Umukuru w'igisagara ca Bujumbura. Ni Bunyoni. Ni Jimmy Ndayizeye. Jimmy. Okay. Ikibazo kigira gatatu. Ndiba urakora wewe? Eh. Akazi ukora. Eh. Ikintu ca mbere ukorera uronderera. Ica mbere ndibaza ko ari inda, turi kumwe? Eh. Ukora kugira ngo uronke ikintu ufungura canke utunge umuryango, ariko ahanini n'inda. Turemeranya? Eh. Ikindi kintu ubona yuko havuye mwinda, ikintu kigira kabiri umva woronka nderera canke co guhangayiki.